Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura. S lferḥ d ameqqran ay d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi taḥawact n wass-akini n lexmis 15 september 2022, attan d 9 dakini ɣur-neɣ, llan wid yettɛicen di tmura n lɣerba, attan wa di l'Europe attan d 10, di Lkanada mazal ur tewwiḍ ara. Ad d-neqqimet, ad d-nawit isallen ineggura i d-yeffɣen ɣef terbaɛt n la JSK, d-nawi ɣef waddal en général, spécialement la JSK, bien sûr. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem i tḥawact n wass-akini. Ad nebdu s lexbar-agi yessefraḥen, ladɣa di terbaɛt n la JSK, imi tarbaɛt n la réserve terbeḥ ass-akini timlilit-ines akked tin n l'USM Xencla, i d-yulin aseggas-akini akken teẓram, terbeḥ timlilit-ines i yuraren dakini deg unnar umenzu n novembre, d yiwet n temlilit anda Bukerru n Ayt Salem akked Neccaṭ wwin-d tlata yiswiyen, donc tlata yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ terbaɛt l'équipe réserve neɣ les espoirs n la JSK, akken s-qqaren zik. Donc d lfal lɛali imahat akken tarbaɛt senior ara yerzun ɣer Sṭif, ad turar timlilit-ines tuɣalin akked terbaɛt n Casa Sport, tmurt n Senegal, imahat d lfal lɛali, ncallah d lfal lɛali, bac akkenni ula d tarbaɛt senior ad tuɣal ad terbeḥ, ad tebdu ad terbeḥ alamma, pourquoi pas, ad tawi championnat, u diɣenni ad truḥ mebɛid di la compétition africaine, akken teẓram ideg i d-tettekka. Donc d acu ara d-nini, ad d-nawit taḥawact uheggi i temlilit akini n tuɣalin, terbaɛt n la JSK. Normalement, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ass-akini, xedmen aheggi neɣ un entraînement, une séance dakini deg unnar umenzu n novembre, uqbel ad rzun azekka ɣer Sṭif. Di Sṭif ad rzun ɣer, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di tɣamsa, ladɣa di compétition iqerben mliḥ la direction n la JSK. Donc nnan-d belli ad rzun ɣer yiwen usensi neɣ l'hôtel iwumi qqaren Novotel. Dinna, bien sûr, ad xedmen di Sṭif sya ar ass lḥedd, ad xedmen imahat snat les séances akkagi, bac ad heggin iman-nsen d terbaɛt n Casa Sport i d-yerzan iḍelli, i d-tewweḍ iḍelli di tṣebḥit, i d-tewweḍ ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer. Ass-akini ara terzu ad tawi abrid n Sṭif. Abrid n Sṭif anda donc ad urarent ass, akka d-tettwalim dakini, l'annonce n la JSK, ad urarent donc ass lḥedd 18 september, 18 september, ɣef 7 tmeddit. Ɣef 7 tmeddit, l'horaire n tmurt n Senegal, ɣef 6 tmeddit. Donc, nekni ɣur-neɣ ɣef 7 tmeddit ara urarent deg unnar n 8 mai, 8 mayu 1945. Teẓram d isem i icudden ɣer umezruy n tmurt n Lezzayer. icudd ar umezruy n tmurt n Lezzayer, ɣef asmi tfuk la guerre mondiale, akken teẓram, Izzayriyen kkan-d ɣer tama n les alliés i qqaren i teswiɛt-nni, contre le nazisme, l'Allemagne nazie. Donc, imi i ɣelben l'Allemagne, u Izzayriyen i d-yekkan, aṭas i d-yekkan di tama n Fransa d Legniz d Marikan akkit, weɛden-ten ad fken listiqlal neɣ tamunent i tmurt n Lezzayer. Meɛna asmi d-yewweḍ wass-nni, nnan-asen d acu-t akka wakini, qublen-ten s rrṣaṣ, qublen-ten s umennuɣ, nɣan mačči kra, mačči ciṭuḥ, 45 alef imeɣrasen i yeɣlin di lḥerma, di tegnit n lḥerma. Ɣef wayakini, d tajmilt i rran i wikini, ladɣa di Sṭif, di Xerraṭa, deg Galma, dinna i d-yekker s waṭas ugdud azzayri bac ad yeṭleb ad asen-fken listiqlal-nsen. Voilà, mbeɛd massakren-ten, bien sûr, iserdasen n Fransa i ten-imassakren, nɣan 45 alef imdanen, ɛla ḥsab ayen d-iqqaren deg umezruy, wid yettarun amezruy. Donc, voilà, ɣef wayakini, d tajmilt, semman-as i unnar-akini, Stade 8 mai 45. Donc, d acu-t unnar-akini? Annar-akini yettawi azal n 25 alef leblayes. Yettwabna ɣef waḥed n 4 snin i qqimen deg-s. Bdant waqila 68 67, 1968 67. Fukkent deg useggas 1972. Annar yesɛa la pelouse-ines synthétique, am wakken deg unnar umenzu n novembre. Ɛawden-tt acḥal d abrid, ɛawden acḥal d abrid annar, aneggaru ad yili xedmen-t deg useggas-nni akini 2000 neɣ 2001 i t-ɛawden. Donc, voilà, d acu, globalement, d acu i yettrajun la JSK dinna. Tura ad d-nawi kan la JSK tessufeɣ-d, a wen-d-sekneɣ kan annar akini, wwiɣ-d tteswira-yakini, 8 mai 45, tteswira-yakini i d-tettwalim dakini, d waki d annar i gar urarent terbaɛt n la JSK akked Casa Sport. Rnu-yas, donc, ass-akini tessufeɣ-d terbaɛt n la JSK, tessufeɣ-d ad bdun azekka, azekka ad bdun ad znuzuyen itikiyen, wid yebɣan ad d-aɣen itikiyen, uqbel ad d-yaweḍ wass-nni, ad bdun azekka, slazekka, akked ass d wass n lḥedd, ad zzenzen les tickets, wid yebɣan ad rzun ar dinna. Tessufeɣ-d la JSK, bien sûr, le message akini ɣef la billetterie, nnan-d wid yebɣan ad d-aɣen azekka n wass n lǧemɛa, d akini, deg unnar umenzu n novembre, zemren ad d-aɣen, xedmen en vente 10000 les tickets, les gradins, 1000 di la tribune couverte. Donc, voilà, donc, tzemrem ad terzum dakini ar unnar umenzu n novembre azekka, ad twalim dinna les guichets znuzuyen ɣef 9 alamma d 12, u mbeɛd ɣef saɛtin alamma d 7 n tmeddit. Ass n ssebt diɣenni ad zzenzen di le guichet n stade 1er novembre, di 9 alamma d 12, di saɛtin alamma d 6 n tmeddit. Voilà. Umbeɛd ayakini, bien sûr, mazal ass lḥedd, ass lḥedd, normalement, ad zzenzen diɣenni, d acu ur d-nnan ara anda. Normalement, dinna di Sṭif, voilà, précisent-id dinna, ad zzenzen 4000 billets i les gradins u 500 i la tribune couverte. Di lgici n unnar n 8 mai 1945 di Sṭif. Acu kan, nnan-d ssuma les gradins 40000 i leblaṣa, ma la tribune couverte 70000. Voilà d acu i d-yenna le texte officiel n la JSK. Voilà, tura, d tarbaɛt n la JSK, bien sûr, tettheggi iman-is. Wwin-d diɣenni même la presse, xebbren-d la presse ma bɣan les journalistes, d acu kan, walaɣ ketben-d cwiya lḥaǧa i ma ara izeɛfen les journalistes, ketben-d les agents de la presse. Normalement, c'est les journalistes, les journalistes sportifs. D acu i ten-yerran, c'est des agents de la presse. Donc, les agents de la presse appelés à couvrir la rencontre, retour de tour préliminaire. Donc, tettwalim, ilaq ad contactin, donc, par email, jskabylie46.28@gmail.com, uqbel ass n ssebt, ass n ssebt 17 septembre, ɣef 12. D acu kan, ayen atina les agents de la presse, ça n'existe pas. Ulac les agents de la presse. Il y a les journalistes, il y a les photographes, les photographes de presse, neɣ les photographes tout court, neɣ les journalistes, journalistes, journalistes sportifs. Llan wid spécialisés di le sport, qqaren-asen les journalistes sportifs, ttwassnen, c'est comme ça. Jamais llan, c'est des agents, c'est pas des agents, c'est des journalistes, ils sont accrédités, ils méritent tout le respect i lxedma i xeddmen. Cbayt Rebbi ɣelṭen, neɣ ya wakini i yuran akka les agents de la presse, ya ur yessin ara d acu i lmeɛna la presse. Donc, yeɣleḍ, balak ur yessin ara, c'est par méconnaissance, neɣ yekteb-it-id diɣenni ad zeɛfen les journalistes, la presse, ad zeɛfen mi ara ten-walin akkenni, les agents de la presse, il y a pas d'agent de la presse, c'est des journalistes. Voilà, bɣiɣ takini ad t-id-iniɣ, ad nuɣal ɣer, bien sûr, ar uheggi n temlilit, normalement, Ɛemrani i d-tettwalim akka dakini, xedmeɣ-as un montage akked terbaɛt n la JSK i yuraren tikkelt nniḍen, tikkelt iɛeddan, i d-ixeṣren di Casa Sport yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, ad yili yettheggi netta akk diɣenni d, amek i s-qqaren, le préparateur physique, xaṭer la JSK teqbel-as ad d-yawi le préparateur physique-ines, i tettwalim akka dakini, Belɛid Muǧahed, d netta i d le nouveau préparateur physique n la JSK, ur neẓri ara tura ma yella, amek i s-qqaren, win i d-yufa, Atunsi-nni iwumi qqaren Muḥemmed Rafki Uslati, est-ce que ad xedmen akkenni, ad kemmlen lxedma akkenni, neɣ ad s-serrḥen ad iruḥ, yezmer lḥal ad s-sɣermen, yeɛni, lkuntra yestenya yid-sen. Lmuhim, sefhem ara diɣenni une autre affaire, ad iruḥ diɣenni ɣer la FIFA, ad yeṭleb idrimen-is, akka i tettɛedday akk trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer. Donc voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ grosso modo ass-akini. Mazal lhedra tettkemmil di les réseaux, aṭas i d-yettawin awal ɣef temlilit-akini. Bien sûr, imferrǧen n la JSK ḍemɛen akk belli tarbaɛt ad terbeḥ, u ad tkalifyi, ad tɛeddi. Ad d-nesmekti kan belli imi d-qqlen dihina les joueurs n la JSK, yexdem timlilit yid-sen d yimyuraren Yazid Yarican, aselway n la JSK, anda sen-yehder amek ilaq ad ḥerrken iman-nsen, ur ttsemmiḥen ara di terbaɛt i yettikin, i ten-id-yewwin, i sen-ixedmen azal, ilaq ula d nutni tura ad d-sseknen d acu i zemren ad t-id-awin. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ kan, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-tawi amkan-is akken ilaq. Ttwaliɣ dihina Refad Belqasem, lɛeslama-k, azul, azul akk wid i d-yekkan yid-neɣ, i walaɣ kecmen-d yid-neɣ akkagi srid, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, Kul ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Llan kra isallen tteffɣen-d akka di teswiɛt akini, justement, ad xeẓreɣ une dernière fois, balak yeɣli-d kra di la page n la JSK, tiswiɛin ɣellin-d akka di teswiɛt akini mi ara nebdu tadwilt, imir i d-ssawḍen isallen, les communiqués i d-ssufuɣen sya u sya, mačči ḥaca nutni, ula d la LFP, amek i s-qqaren, la FAF, la page-ines, tiswiɛin akini i xeddmen, neɣ ur ẓriɣ ara amek i xeddmen, ṣḥab la communication, voilà. Donc, tzemrem ad terzum ɣer la page Facebook n la JSK, anda ad twalim snat les vidéos, yiwet n le coach n les U21 neɣ la réserve, Anis Zubar, yewwi-d awal ɣef temlilit i d-yellan ass-akini, irebḥen zdat l'USM Xancla. Am netta, am umenṭag Bukru, ula d netta yewwi-d awal, tzemrem ad terzum ar dinna, c'est pas la peine ad nekcem, ad d-nawi akkagi, ad terzum ar la page JSK, JS Kabylie attaché point club di Facebook, hein. Ma ad tfakem facebook.com/jskabylie.club. Ad d-teffeɣ la page la JSK, ad tafem les vidéos i d-ssufɣen ass-akini. Ma tebɣam ad as-teslem d acu i d-nnan, ma tebɣam ad teẓrem d acu i d-nnan l'équipe réserve, nniɣ-awen-d lfal lɛali, imahat la JSK ad terbeḥ timlilit i d-itteddun, u ad tkalifyi, bien sûr, ɣer, ad tkalifyi le deuxième tour, la Champions League, syinna ad tebdu amecwar ɣezzifen, s yir imir, imahat ad d-akun imyuraren, ad bdun ad tturaren mliḥ, nutni akked usleɣmay Ɛemrani i d-iwwḍen, yella ṭṭmeɛ deg-s aṭas, bac akkenni ad d-yerr tarbaɛt n la JSK ɣer ubrid, d ayen i s-nettmenni. C'est tout le mal qu'on lui souhaite, akken qqaren. Voilà. Donc, ur tettut ara timlilit ad d-tili ɣef 9, 7 n tmeddit, à 19 heures, le 18, dimanche 18 septembre, deg unnar 8 mai 1945. Nniɣ-as kan uqbel ad am-fareɣ, bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ yiwet la vidéo, xedmeɣ-tt déjà, wwiɣ-d ɣef yiwet teqsiṭ, ɣriɣ-tt i internet. Bɣiɣ ad wen-tt-id-sɛeddiɣ akka en direct, ad tt-twalim, pourquoi pas. Donc, ad tt-id-twalim, balak, surfet-iyi, ad s-id-teslem, ma tebɣam, tesɛa lmeɛna, tesɛa lmeɛna, bɣiɣ ad as-id-teslem. Attan ɣur-wen. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-akini beddemma, neɣ spécial-akini, anda bɣiɣ ad wen-id-awiɣ yiwet tmacahut neɣ teqsiṭ i d-walaɣ di internet, akken wulfeɣ ttawin-awen-id tikkelt ar tayeḍ, tiqsiḍin i d-ttafeɣ sɛant lmeɛna di internet. Nniɣ-as, ass-akini ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-akini, neɣ tamacahut-akini, ur neẓri teḍra neɣ ur teḍri, d acu tesɛa lmeɛna, ma diɣenni d ṣṣeḥ yella kra deg-s. Ma tebɣam ad as-id-teslem, qqimet-d yid-i ihi. Akka, nnan-ak, yella yiwen zik, yella yiwen ugellid neɣ sselṭan zik, anda yumeṛ akken ad ṛebbin azal n 10 yiqjan, iqjan ara isetten, ara yilin vraiment uɛren. Yenna-yas, ilaq ad ten-tṛebbim, u ad ten-tegrem deg yiwen n lḥebs, anda ticki iwala ḥedd lwuẓara neɣ les vizirs neɣ ḥedd n wid ixeddmen yesɛan amkan, ur ixeddem ara lxedma-s mliḥ neɣ yeɣleḍ, ad t-id-yerr ɣer dinna, ad t-ččen yeqjan-nni. Voilà amek i yumer. Umbeɛd ayakini, d acu i d-yeḍran? Yeḍra-d yiwen wass, yiwen n lwuzara-ines, neɣ iɣlifen-ines, yeɣleḍ yiwen ur s-yeɛǧib ara i ugellid-nni neɣ i sselṭan-nni, igelliden sselṭan kif kif-ina, yeɛni, kif kif akken i ttwaxedmen, ama s tmaziɣt, ama s taɛrabt, ama s trumit, les rois-nneɣ, kif kif-in, ladɣa zik, ḥekmen akken bɣan, xeddmen akken bɣan. Donc, yeɣleḍ yiwen uɣlif neɣ yiwen lewzir, dɣa yesbedd-it-id zdat-s, yenna-as: "Tɣelṭeḍ, tura ad k-greɣ ɣer lḥebs akkin i yeqjan." Dɣa yenna-as: "Ah ya sidi sselṭan, 10 snin nekkini xeddmeɣ fell-ak, kullec, imdanen ttneɛɛilen-iyi, ttekkaten-d deg-i, nekk ṣebbreɣ ɣef wudem-ik bac ad ttqabaleɣ tilufa. Tura ɣelṭeɣ yiwet lɣelṭa, ad iyi-tegreḍ ɣer yeqjan ad iyi-ččen." Yenna-as: "Ayakini ur ilaq ara normalement ad d-yili." Yenna-as: "Meɛna tura kečč i tḥekmeḍ fell-i, akkagi ad xellṣeɣ." Yenna-as: "Efk-iyi 10 yam. 10 yam, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, umbeɛd, maɛlic, ad iyi-tegreḍ ɣer lḥebs anda ma ilaq ad iyi-ččen yeqjan, ad iyi-ččen." Yenna-as ugellid-nni, neɣ sselṭan-nni, neɣ le roi-nni, yenna-as: "Ruḥ, atan serrḥeɣ-ak 10 yam, ruḥ ad truḥeḍ." Iruḥ. Umbeɛd, sselṭan-nni, neɣ lewzir-nni, akken yessen, yesɛa afus di le palais, di leqṣer, yesɛa afus dinna, ɣer wid yettṛebbin iqjan-nni. Yenna-as i ccaf-nsen, yenna-as: "Ilaq ad iyi-teǧǧeḍ ad ṛebbiɣ iqjan akkin-nni, ad qerrbeɣ ɣur-sen kan." Yenna-as: "Eǧǧ-iyi ad kecmeɣ ɣur-sen, ad beddeɣ ɣur-sen." Yenna-as: "Ad k-xellṣeɣ." Yefka-as ddheb, yefka-as akk ayen ilaqen bac iqbel winna ikeččem ar yeqjan-nni, yettawi-yasen lmakla, yettelɛab yid-sen, yessirid-asen, ḥemmlen-t yeqjan-nni. Iqjan-nni, ayen mi ara t-walin kan ad d-yekcem, ad d-azzlen, ad t-mecḥen akkit, ad t-uqmen. Ruḥ, ɛeddan akken 10 yam, yuɣal-d ar sselṭan. Yenna-as: "Tura sidi sselṭan, ma tebɣiḍ ad iyi-tḍeggreḍ ar lḥebs akkin i yeqjan?" Yenna-as: "Ḍegger-iyi ɣef yiman-ik." Ṣber-iyi ciṭuḥ. Ruḥen-d akkit. Ṣber-iyi ciṭuḥ. Qqim en ligne neɣ ɛiwed-d tilelli. Lḥebs-nni. Imi yekcem lḥebs-nni, iqjan-nni ttezzin fell-as, mecḥen-t akkit, ulac wi t-iɣeẓẓan, ulac wi t-igezzren. Sselṭan-nni yetɛeǧǧeb. Yenna-yas: "D acu-t akka, d acu yeḍran akkagi?" Yenna-yas: "Acuɣef ur tuqimen ara, ur ččan ara?" Dɣa yenna-yas i winna, yenna-yas uɣlif-nni, yenna-yas: "A sidi sselṭan, leqjan-agi xedmeɣ fell-asen 10 yam. Twalaḍ amek i yi-mecḥen, amek i yi-ttḥadaren." Yenna-yas: "Kečč i ketbeɣ." Ah, truḥ. Truḥ la connexion. Xedmeɣ fell-ak 10 snin, tegreḍ-iyi lḥebs n yeqjan. Yenna-yas: "Twalaḍ lferq amek i yella?" Dɣa sselṭan-nni neɣ tisqam agellid-nni neɣ le roi-nni, yenna-yas: "Ruḥ, tɣelbeḍ-iyi abrid-agi-nni, atan semmḥeɣ-ak, ruḥ ad truḥeḍ." Wagi nebɣa ad t-id-nawi kan d lmeɛna ɣef la fidélité, u diɣen amek i s-qqaren, ticki yiwen ad yeɣleḍ, ticki ara yeɣleḍ, ad yemmečč, ladɣa ɣer wid i ixeddem, neɣ wid imi ixeddem lxir, ad ixdem lxir 10 snin, 20 sna, ma yeɣleḍ yiwen wass, ad t-ččen, ad t-gezzren, ad t-ḍeggren, ad t-ḥeqren, voilà, amek i d-neqqar, amek i d-ttilint tilufa, tiswiɛin di ddunit-agi-nni, malheureusement. Donc, voilà, la fidélité, daɣen la reconnaissance, surtout la reconnaissance n yiwen ma yexdem ayen lɛali, ma yeɣleḍ ciṭuḥ, ur ilaq ara imdanen ad zzin fell-as, ad t-ɣeḍlen, u ad t-gezren. D tagi d taqsiṭ i d-xeyyreɣ ass-agi-nni di internet, kul ma teffeɣ-d yiwet akka, diɣenni d tafessast i nezmer ad tt-id-ntraduwi, tagi wwin-tt-id s taɛrabt, ɛla kulli ḥal, ḥkiɣ-tt-id s teqbaylit, d tamacahut yesɛan lmeɛna. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Teslam a sidi, taqsiṭ-akini i d-sɛeddaɣ déjà dans une vidéo, tura tessawel-aɣ-id Tilelli, ad s-nsel i Tilelli, lɛeslama-m a Tilelli. Azul a Dda Muḥ, azul a Dda Muḥ, amek telliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kemmini, amek i tettiliḍ? Yebɛed ṣṣut-ik a Dda Muḥ, yebɛed ṣṣut-ik. Yebɛed, nekk yetteffeɣ-d bien dagini. Bon, amikru-inek ulac. Akkagi, akkagi, ça va. Ur k-d-selleɣ ara. Ur d-selleḍ ara akkagi? Allah ɣaleb, ur ẓriɣ ara. Akkagi, akkagi, tura selleɣ-ak-d. Voilà. Donc, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, Tilelli, lɛeslama-m? Azul a Dda Muḥ, en direct. Aql-aɣ en direct, ha? Aql-aɣ en direct. Ɛeslama-k, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ, s teqsiṭ-agi i ɣ-d-tewwiḍ akka lɛali. Eh ben, très bien, merci, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tettnadiḍ-d akk tiqsiḍin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wellah, ttilint akk i txeddmeḍ akkagi. Bon courage. Ṣaḥa, merci. Ttilint teqsiḍin yesɛan lmeɛna i internet, nniɣ-as ad tent-id. Bon, tiswiɛin ad tent-afeɣ s teqbaylit, tiswiɛin s trumit, tiswiɛin s taɛrabt. Donc, nniɣ-as ad d-nsawi. Tettaraḍ akka s teqbaylit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Voilà. D awal iweznen, d awal lɛali, akken i d-teqqareḍ akken. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Merci beaucoup. Wellah. Akken qqaren, txedmeḍ lxir, yiwwas ad yuɣal d ixmir. Voilà, twalaḍ. Ad yili yiwen ad ixeddem d wabɛaḍ, neɣ ad xeddmen acḥal n lesnin akkenni, wa ad yettɛawan, wa ad uɣmen. Taggara ad ihudd kullec, ad iruḥ ar wasif. Ad yeɣleḍ yiwet lḥaǧa, dayen, ad yemmečč, ad yuqem, ad yenker. Daya, cwiṭ kan akka, kullec ad iruḥ, am akken ur texdim lqiḥ. Voilà, c'est malheureux. Ata, wellah, iwegger-d lweqt am wagi, zzman am wagi, yewɛer a Dda Muḥ. Oui, oui. Ṣṣeḥ. Tiqil Rebbi d aya d-nini. Lmuhim a Dda Muḥ, ẓriɣ d acu-t ass-agi txedmeḍ. Nehder-d ɣef wagi. Non, nehder ɣef temlilit i d-itteddun, d acu i twalaḍ deg-s, kemmini? Est-ce que... Temlilit ad lɛeben, tin-agi n le retour, match retour. Le retour, match retour akked Casa Sport n Sénégal. Donc, d acu i twalaḍ, kemmini, asawaḍ ɣur-m? D acu ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ad d-iniɣ kan, ma bɣan kan, yeɛni, ad ruḥen s lebɛed akken qqaren, ad sxedmen possible, ad rebḥen au moins 2-0. Oui, ilaq ad qualifien. Ilaq ad qualifien, aya. Oui, absolument. Ma ur qualifien ara, atan terwi. D acu i twaliḍ usleɣmay-agi, l'entraîneur-agi d-yewwḍen, Ɛemrani, tumneḍ akka ad yexdem kra? Ur nesɛi, wellah ara, a Dda Muḥ, ur nesɛi ara ccwa nniḍen, parce que lweqt yeḍyeq, oui. Isem-is, la compétition atan tebda, championnat yebda. Oui. Yewɛer axaṭer ad d-tafeḍ l'entraîneur kan akka. Ɛemrani akken qqaren, tmurt n dagi, au moins yessen lɛeqliya n Izzayriyen akken qqaren, yessen, oui, talɣuɣa ɣer Lezzayer, yessen akk, dima fi l'Afrique-agi, twalaḍ le MOB yessaweḍ-itt la finale. Absolument. Oui, oui. Yiwen useggas yessaweḍ-itt la finale. Absolument. Ḍemɛen, ẓriɣ d-yawin ajdid akka, xersum aseggas-agi ad tt-yessuvi. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Nekki ttwaliɣ-t ad ɣ-d-yawi en plus, ncallah. Eh ben, ncallah. Ncallah kan ad yexdem, ad t-ǧǧen ad yexdem, d aya ad d-nini, ad t-ǧǧen ad yexdem. Absolument. Oui. Au moins ad yawi, au moins ad, tma l'année-agi ad tkemmel kan. Ad kemmlen championnat, tma tilin ara kan, akka tura. Ad rnun la Coupe d'Afrique-agi, iban atan tesɛa Champions League aseggas-agi, yewɛer, mačči d lḥaǧa isehlen. Oui. I tura nettmenni-as ad iwefeq Rebbi, ncallah, d aya ad d-nini. Axaṭer ur sɛin ara ccwa nniḍen, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ aberrani anisi. Oui. Ad tewteḍ daɣen idrimen s wacḥal. D ṣṣeḥ. Wissen ad t-id-tawiḍ, wissen yelha, wissen ur yessin ara, wissen ur yeẓri, ad yexdem ur teẓriḍ ara akk amek. D ṣṣeḥ. Ad d-tawiḍ kan si tmurt kan axir, ur sɛin ara ccwa nniḍen. Normalement nesɛa les entraîneurs nniḍen, Leqbayel irkul, mais d acu ad d-nini. Oui. Yufa-d wagi, maɛlic. Absolument. Ad s-nefk la chance, ncallah ad yenǧeḥ. Ncallah. Balak ad d-ixdem déclic s lmatch-agi retour. Oui. Yaxad yili qualifié. Naɛam? Neɣ qualifié lmatch-agi retour. Ur fhimeɣ ara. Aniwa? Ɛemrani, yettma qualifié lmatch-agi retour, ad yexdem. Normalement, ad yezmir ad yexdem, y a aucun problème. Ih, xlaṣ, ihi, ncallah ad yawi déclic si lmatch-agi. Ad commencer, ad kksen lɛuqda-agi n lexsarat. Absolument. Ncallah. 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 Tura, akken qqaren, normalement, mačči ma tebḍuḍ iman-ik ad tḍeggireḍ l'entraîneur, ad tawiḍ wiyaḍ. Ilaq ad d-newwel ad nxemmem. Oui. Ad nxemmem, aywa, l'entraîneur ilaq, sleɣma ilaq, ara izemren, ara ixedmen. Mačči awi-d kan après tḍeggreḍ, deux matchs, trois matchs, oui. Win ur yelhi wara i l'équipe. Surtout ma tebda champion d'Afrique, ad tebduḍ champion di Lezzayer, atan ma tesɛam la Coupe d'Algérie, terwi. Et généralement, ttawin-d préparation yexdem, ilaq ad tebduḍ. L'entraîneur yellan yezmer-as. Généralement, ttawin-d les entraîneurs à l'étranger, d wid yellan au chômage. Voilà, ad d-nḍegger, ad ten-id-nejmeɛ nekkni. Voilà. Généralement, wid yettawin, akk les équipes, kečč ad ten-tjemɛeḍ, d acu ara k-yawi? Ad tafeḍ yeqqim 3 snin, 4 snin ur yexdim ara, ad s-ɣren, ad s-inin iyya ad aɣ-txedmeḍ. Nutni yettawi-ten ṭṭmeɛ bac akken ur ttxelliṣen ara aṭas deg idrimen. Taggara tettkellif-asen aṭas. Mačči ḥaca la JSK, mačči ḥaca la JSK. Taxriṭ-nsen akk ad truḥ di les entraîneurs-agi. Mačči ḥaca la JSK, akk les clubs akkagi. Bima Lmuludya, l'entraîneur-nni daɣen di Teksilt, atan, nettat kif kif. C'est vraiment, c'est du bricolage. Ilaq deg lewel, txedmeḍ-as la préparation, un championnat, un début, un championnat, neɣ irkul ilaq l'entraîneur ad yili. Absolument. Kan fell-as teẓriḍ belli ad yexdem lḥaǧa, mačči ruḥ kan awi-d l'entraîneur, serseḍ après ara s-teqqareḍ diri-t wihin. D ṣṣeḥ. Ilaq ad txedmeḍ, ad tesserseḍ aqerruy-ik, acḥal bac ad txedmeḍ l'entraîneur, ad d-tawiḍ l'entraîneur i izemren ad yexdem. Oui. Tura wagi newwi-t-id yexdem la préparation, ur ǧǧin yexdem, ikcem-d, ikcem-d walu. Zéro ɛla ṭul lxeṭ akken qqaren waɛraben, walu. D ṣṣeḥ. Tebda-tt kan si lḥaddit arma d tamenṭact walu. Absolument. Ur nsejjel, ur marquin un but, ur xdim rien, surtout l'attaque, walu. Tettili pas gar-asen la concurrence. Anɛam a Dda Muḥ. Niqal, nekkni nenwa, mi ara tili la concurrence ɣef les postes, ad d-tawi lfayda i la JSK. Icebba-yi-d Rebbi nekkini, la concurrence yettilin teqqel d l'égoïsme, kul yiwen yekkat i yiman-is. Umbeɛd ur ttemɛawanen ara i l'attaque, voilà. Imi ara awḍen ɣer l'attaque, kul yiwen yebɣa ad d-yawi d netta le but. Ulac akkagi, voilà. Wad yettak di lexm. D JSK tettwassen s wurar-is, akken qqaren ǧamaɛi. Et voilà, le jeu collectif. Ilaq ad teddi les passes, les passes, les passes. Voilà. Tlemmast, atan d le but. Absolument. Wagi tura ulac-it di JSK, iruḥ a Dda Muḥ. La, tura kul yiwen yekkat i yiman-is, ad awḍen kan qrib, iruḥ wannect-agi, zik-nni xaṭi, ssneɣ JSK, nessen JSK lɛeb-is, ttruḥun s les passes. Oui. Les côtés, talemmast, sya, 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 atan imarki, alemmas-nni d acu d ccɣel-is, ad imarki. Oui. Ih, ad d-awḍent les balles, s les côtés, sya u sya. Mačči ad ttazzalen ad awin abalun, kul wa amek ara t-yewwet iman-is. Wagi txuṣṣ JSK, deg wannect-agi JSK txuṣṣ. Ur lɛeb ara lɛeb-nni lɛeb nekkni zik. Sya u sya, sɛan les côtés, ad d-ittalin, ad d-ttawin les balles, avant-centre, ccɣel-is ad yettmarki. Oui. Toujours. Mi tura ulac-it di JSK, iruḥ akk wannect-agi a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ. Ad twali kul wa yelɛeb i yiman-is u xlaṣ. Akk a Dda Muḥ atan iserreḥ-d ugeffur-nni. Oui, yewwet ugeffur ɣur-wen. Allah ibarek, atan yessureg-d. Wellah ar d ṣṣeḥ. Eh ben, c'est une bonne nouvelle. Yebwira, Allah ibarek, wellah, c'est la première fois tserreḥ ass-agi. Di Lbwira akk ya neɣ berra Lbwira? Berra Lbwira, tamdint, berra tamdint, mačči deg la ville. Eh ben, très bien. Yewwet mliḥ ugeffur, ah? Ah, wellah, entraîneur Dda Muḥ d acercur, Allah ibarek. Allah ibarek, bah, très bien, inchallah, wi. Ah, seg wacḥal ay ur tewwit ara si mars, neɣ deg mars ur d-tewwit ara armi d ass-a. Voilà, iṭewwel, oui, c'est Tṭewwel, wellah tṭewwel. Amɣum kan, amɣum d rreɛda, tura Allah ibarek, serrḥet. Eh ben, inchallah, inchallah, wi, nekkni ad d-taweḍ kra n tiqqit ar dagi. Ad tsu lqaɛa, ad tsu lqaɛa, wellah, inchallah, Dda Muḥ, kulci, inchallah. Inchallah, inchallah, a Zinedine. Merci beaucoup. Inchallah, d lxir, ad d-yefk Rebbi lxir, inchallah. Inchallah, JSK ad terbeḥ ass n lḥedd, 2-0, berka-ya. Inchallah, inchallah. Axaṭer awer aɣ-markin kan wigad-nni. Inchallah, lukan kan ad d-awin yiwen, abɛaḍ ixeddem iɛeckulen, neɣ. Ih, tura, JSK di l'Afrique tettwassen deg wannect-agi a Dda Muḥ, twalaḍ. Alma niwi tiqerɛatin n waman n lebḥer ara nceǧǧed. Ah oui. S waman n lebḥer. Tiqerɛatin n waman n lebḥer ad nsersen. Surtout les Sénégalais, twalaḍ. Sɛan gris-gris. Sɛan gris-gris. Awa, weɛren les Sénégalais, weɛren. Deg wannect-agi ttwassnen. Ad iḥudd Rebbi, inchallah, akk ad d-nagi kan tiqerɛatin ad tent-ččaren, ad sersen, xlaṣ. Eh ben, inchallah. Ad ruccen akk les bois-nni, xlaṣ, ad ruccen akk iɛeckulen-nni. Ad d-uɣalen akk i lestad. Inchallah, ad rebḥen, inchallah, ad xedmen match lɛali. Inchallah. Inchallah, d wagi ad d-yawin Ɛemrani-agi, inchallah, ad d-yawin déclic, wagi d match amezwaru, inchallah, ad rebḥen. Inchallah. Ad rebḥen match-agi, xlaṣ, ad kksen lɛuqda-nni imiren. Absolument. Yezmer lḥal akkagi, xaṭer ma kemmlen kan akken ad xeṣren, ad xeṣren, yewɛer ad d-uɣalen. Yewɛer, yewɛer. Ah oui. Yewɛer, inchallah. Ya, akka. Tanemmirt-im, tanemmirt. Leṣlaḥ. Ad ten-iwefeq Rebbi akk, inchallah. Inchallah. Tanemmirt imi d-tessawleḍ, aya, bqa ɛla xir. Saḥit a Dda Muḥ, msawa ɛla xir, tirga lɛali, inchallah, a Dda Muḥ, tkemmel kan akka tadwilt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas, aṭas, deg wayen i txeddmeḍ. Ah, merci. Bon courage a Dda Muḥ, ṣaḥa. Aya, beslama, beslama. Tanemmirt i Tilelli d-issawlen di Lbwira. Donc, c'est une sportive, hein, tḥemmel le sport seg zik, tella sportive, mazal ɛla kulli ḥal tettabaɛ le sport, mačči ḥaca nettat, llant tiyaḍ, Mulf, ssawalent-aɣ-id zik di Fransa, di Tigzirt, Linda di Tigzirt, ttsellimeɣ fell-asent akkit. Bon, acḥal ayakini ur d-ssawlen ara, ur d-ssawlent ara. Nekk sneqseɣ diɣen, ula d nekk sneqseɣ le micro ouvert, ttaǧǧaɣ kan i wid nessen mliḥ, i wid nesɛa confiance, bac akkenni ur xeddɛen ara s yir awal, neɣ ar wiyiḍ, mbeɛd ad ɣ-id-awin iɣeblan. Donc, sneqseɣ ɣef wayakini. Llan wid ad d-ikcem, ad yebda ad d-ihedder, umbeɛd ad d-ibbeɛzeq akka ḥaǧa, netta ur teẓriḍ anda yella, keččini ad txellṣeḍ, takin ur t-neqbil ara, nebɣa wid nessen, i nwulef, ttawin-d awal zeddig, xas d les critiques, on n'a rien contre les critiques, ama fell-aneɣ, ama ɣef wiyiḍ. Mais d acu, dans le respect des normes, neqqar-it-id daymen akka. Ad fakeɣ kan ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Azekka, normalement, ad urarent tlata temliliyin, lmend n wass wis rebɛa tilɣuɣa, anda le match n JSK, bien sûr, l'USM Xencla akked Sṭif d CRB ad ttwawexxren, axaṭer CRB ad turar timlilit-ines retour akked Bo Rangers n Sierra Leone. Ma la JSK ad turar l'USM Xencla, donc c'est reporté, xaṭer la JSK ad turar deg Casa Sport. Donc azekka ɣef 4 d uzgen, Lmuludya n Lezzayer ad turar nettat d Magra. Lmuludya n Lezzayer yesɛan iɣeblan imeqqranen, ula d nettat ur tessaweḍ ara ad terbeḥ timlilit-ines tamezwarut. Aql-aɣ d tlata temliliyin, ur tessaweḍ ara, txeddem des matchs nuls, voilà. Ma d la JS Saoura akked Larebɛa ad urarent ɣef 8 n yiḍ azekka, l'US Biskra akked Lbeyyeḍ ad urarent ɣef 8 n yiḍ diɣenni. Ma d ass n ssebt, donc azekka n wass n lǧemɛa ara d-ilint tlata temliliyin akkenni. Ass n ssebt ad d-ilint snat temliliyin nniḍen. Celɣum Lɛid ad terzu ɣur-s l'USMA, Paradou ad terzu ɣur-s CSC, akked Lmuludya n Wehran ad terzu ɣur-s l'ASO Chlef. Voilà, ad nuɣal azekka les résultats ad ten-id-nawi, bien sûr. Wa d-nkumunti ma yella-d kra diɣenni, ad nwali la JSK diɣenni amek ṛṛḥil-ines u d acu ara d-yilin sya ar azekka, ad t-id-nawi, bien sûr, avec plaisir. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.